Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀай нах, шайн хӀусамнаной бахьана долуш къематдийнахь АллахӀо шайга бехк баккхар ларлолаш. АллахӀо шуна аманат бина тешаман бел бу шуна уьш. Делан дашца шу дола бевлла бу шуна, айхьа шарӀо бан ма беза аша мах барца. Аша царна лардан дезаш хьакъаш ду шуна, цара шуна лардан дезаш хьакъаш ду шуна». Валлахи, зудчун лерам бийр ма бац, ша сийлахь лераме волчо бен. Зуда сийсаз йийр ма яц, ша сийсаз волчо бен. Тахана зуда хьийзош, сийсаз еш волу стаг, цунна хаа ма хаьа и миска юй. Да велла цунна, нана елла цунна, ваша а, йиша а цхьацца дӀатарбелла бу цунна. Хьо оьгӀазвахана ахь човхийча, мича гӀур ю иза? Хьуна ма хаьа, АллахӀ дӀаваьллачул тӀаьхьа хьо бен кхин товжа меттиг йоций цунна. Ша зима йолчу хенахь, нахана ша оьшуш хьашт йолчу хенахь, хьо хаьржина хьоьга ма еана иза. Тахана ахь сийсаз еш, хьийзош хилча, мича гӀур ю иза? Хьуна ма хаьа, хьо воцург цунна кхин товжа меттиг йоций ма хаьа хьуна. ТӀаккха ахь зенаш до цунна, хьийзайо ахь иза, да хьехош, нана хьехош, чегӀайо ахь иза. ЦӀелла цӀацӀа болу цхьаболу нах бела ца ло царна, оьгӀазбоьлхуш, хьийзабо цара уьш. Дамалло зенаш до царна цара. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Къематдийнахь шайн хӀусамнаной бахьана долуш АллахӀо шайга бехк баккхарх ларлолаш». Валлахи, хьан хӀусамнанна, хьан нанна, хьан йоӀанна, йишина ахь олуш долу, хьо царна оьгӀазвахар чӀогӀа ма ду, кхиболчу нахана хьо оьгӀазвахарал. Ахь хӀора оьгӀазвахча хьажош болу бӀаьрг цаьрга, кхечуьнга хьажочул а чӀогӀа бу хьуна. И чӀогӀа бу хьуна. Валлахи, къематдийнахь АллахӀо цуьнга барт хоттур ма бу хьоьга. И чӀогӀа ду хьуна кхечуьнга хьажочул а. Тахана хӀора стаг шен хӀусамненца, ненца, йишица, йоӀца еш йолу вон юкъаметтиг кхечаьрца ечул а чӀогӀа ма ю. Я шен йоӀ маре ца йохуьйтуш юхаетташ волу стаг, шен да, валлахи, къематдийнахь АллахӀо барт хоттур ма бу цаьрга. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хӀусамненца еш йолу юкъаметтиг дика хила езаш хилар бахьана долуш, тӀаьххьара ша дӀакхелхачу хенахь, бечу хьехамехь хьаха ма йина шен хӀусамнанош дика хилалаш аьлла. Ша дӀакхелхачу хенахь тӀаьххьара беш болу хьехам, вайна ма хаьа, адамо дӀакхелхачу хенахь тӀаьххьара деш долу къамел мехала къамел бен ца хуьлий. Пайхамарна хууш хилла цул тӀаьхьа шен хьехамаш бан йиш хир йоций, шен дӀакхелха хан герга юй. Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀай нах, шайн хӀусамнанош дика хилалаш. Шайн зударий бахьана долуш къематдийнахь АллахӀо шайга бехк баккхар ларлолаш. АллахӀо шуна уьш дола баьхна бу шуна, шун тешаман аманатан бел бу шуна уьш. АллахӀо цаьрца марзо эца пурба делла шуна, шарӀан ма боху аша уьш дола баьхча». Тахана зудчунна тӀехь ду, шен хӀусамдас шен магош дацахь, шен хӀусамда реза воцуш долу муьлхха адам шен хӀусаме чу ца даийтар. Масала, цуьнан лулахь цхьа зуда ю, мотт-эладита дуьйцуш, гӀо зуда ю иза. ХӀусамдас боху шен хӀусамнене: «Хьенех, и чу ма яийталахь, и хьенех». ХӀунда аьлча и чу еача цо мотт-эладита дуьйцу, цо гӀо дерг даржадо, цо девнаш жигӀитдо. И бахьана долуш хӀусамдас боху цуьнга: «И чу ма яийталахь». Цо и чу ялайо къа хир ду оцу зудчунна, хӀунда аьлча гӀо зуда ю иза. Иштта долу хӀуманех ларбала беза зударий.